So. So, un nu. Wo is denn nu? Ah, dor sünd ji jo wedder. Un, hett dat klappt? Bestimmt, nu weet ji doch nipp un nau, wo laat dat is. Un, wo laat is dat nu? Oh, 9:45. Kiek mal. Denn is dat jo graad noch Tiet för uns plattdüütschen Witz. Un de hett natürlich ok wat mit de Klock to doon. Also passt mal op. De Lehrer seggt: „Du kümmst een Stünn to laat. Wat is los?“ Stine seggt: „Deit mi leed, mien Wecker hett pingelt, as ik noch slapen heff.“ Nochmal. De Lehrer seggt: „Du kümmst een Stünn to laat. Wat is los?“ Stine seggt: „Deit mi leed, mien Wecker hett pingelt, as ik noch slapen heff.“ Dat is mi jo ok jüst passeert. Ja, aver nu bün ik fardig. Un nu geiht los. De Dag fangt an un wi seht uns annermal wedder. Bit denn. Tschüüs.